Karbi Anglong arlo along monsam kethirji apor ahut puthot kepatihur thuji aphan isi pen isi okchum pran asong nangsengbomlo. Bonta raikom saikhi atum setame kaike amat kacheroktok kedo pen ajok isi pen isi asong aphan ingnang ponbomlo. Lasonthotsi kedamtang Arkoi niphai 13 arni Deithor Police Station angkang along setame arlong asong keseng mi do pu abirta alongsi raikom saikhi atum dode sangse pen kiri tarlip asai padoponlo. Lapuson apor ahut raikom saikhi atum joijoi pen Karbi Border Liberation Army pu hele ke-ot asong akimi do pu abirta along pen Deithor OC Bidyut Bikash Barua pen japonsi kiri kakruk asai dengponlo. Bangso kiri kakruk asai kedeng ahut Deithor along amat bangkethom KBLA hele ke-ot asong atum aphan nep ingnang ponlonglo. Raikom saikhi arideng kachingnang chek bangkethom KBLA okchum pran asong lake Bapuram Tokbi arong amekar, Sardoka Ingti asopo, Jonasing Ingti arta ningkan 26, Rongteke Hemari Ronghang arong amekar, Babu Ronghang asopo, Bikrom Ronghang arta ningkan 20 lapen Sarbura Rongpi arong amekar, Baliram Killing asopo, Jacob Killing pusi pangthekpon. Kachingnang chek atum arideng pen tangka kehang alo longponlo. Kachingnang chek bangkethom KBLA atum aphan Diphu hem kangsam along ansi hem kangsam along bengponlo pusi thanpon. News report, Karbi Anglong Live.